Ahan mamakta da Mirel Gaming Show YouTube channel asigi maikaidagi mayam Bikash invest na ikong no na taram nokse mayam gi mafam do kudol tamsena bagi damakta ngasi shupu dun laksari Yaitamba khairi wari asigi satru ka mogdraga tarushu ashargado wari asikari oerak pakari thorak pahaibado mayam pun hausik taminaraga khangminarasido numitchigi nungthilgi matam haibado o silaklam Nakalamarom na Ngmgadouriba. Sharudo unshana kuplarabado. Singaduda kakali hairaga. Lady, karigo magharasu masila to the sari. Masang masasi kanagumba amani yeng bada. Masak sunggang kanglaroy. Hana kangamamiya mo oy batarabasu. Masado, hawalagat set pa fawba mapungpana. Ngmgadouriban. Adomugtol hainariban. Masyal wa matafawba sonde ngangi. Sari ngasisu. Masila duda ngangdrabasu mathamoi nungaduda wakal marong di kaldaribani. Ibu kayam ko ina asum na laibang Ngmgadabano. Ikulgi kunja singsuloy na tumna sikrabada ayna kanagi asada mong ahusik Ngmgadouribano. Sikhiba na saruk sa amahe na parida aydi. Chai tanda sijabasu pangkalama yaw ng ngamkiroy. Sahada na kanglaga sibasu ay di ngamloy. Doy batarabadi. Ay, ako ay batuta mamay do layra ga payni yang makamatamda uri. Layri basing masigi lokha ngam na layri. Madudagi tangnabang kupta pantada na masyado adomda taro antakirami kuraba lokha ng masumda. Kanano, nipadi nipani. Singnung kuladudagi pawalakiba. Asiba amadi ate akayungi maraktudagi makutingan na pawalakiba dun. Mani, mahagse, tumpong. Mafamasida, nipa singloy na magsikrabasu, mahag na mataw karam na aduktam tirabadudagi Ngmgadouriba. Maram di tumpokse, Achamba arayib amamiyo yamadi oikide mamangi matamdagi ho. Tengkang kaya rakta tumpok asibu apa pusya na dana kudong sadaba kaya suyaw kribatani. Kula kami ngambana. Ado masagi matwai si mangzargi kanna lokha domda haro maro ontakri. Maki loy nabi amadi kungi kunjamata hingli haibase mahag hoksik wakal kangludabagin. Nakalamarom na Ngmgadouri. Sana kuldani. Shana kulla sida hausik laingam mado nena tanan laifam chapung khanglamti. Mapa Tolen di Likhun mahak lining bapuklam. Mapa Tolen kadai waida lairanggadaba kari wairanggadaba haibado mamang mahada sutatana Mapa Tolen gi yamna waraba khangamdraba sina phangbagumna urami. Masimangna mahak makoy gi Mongol gi famil fak aduda famle hairaga wakhalna ungduna lairi. Karam tauna aina aigi babaga amuktang unaba phanggadabana. Kuireda baba imagi sakpam ukidaba thengnakidaba. Ngasi numitchidi ipa imagi masak khangobu uningaida. Mama pautha maiduna yungkhong sangmidubu ngasi pankat kanidi haikibani. Madubu karam taurabasano. Masidi sase inungaiti ay susatpidri. Sak pau sarang kiroy hausik pau halaktri taurisi. Matamasida maki loy nabi api sanamadi manimbok simlado thorglam. Ining tau imaga ay asay pau dang thoksaruki. Numitchap yung basida kadai da thoki hairibano imaga loy na duna. Ibongo atay karida sunattida. Lemlay nga kara ate akay kara yole haiduna ngayaki mamangda anga malaklam baduna hairambani. Ining thogi susana na bakara tinjarake na hairambani adu ay koy no ina laklaga laurarage na haigrabani ni bungo ay koy chatlaga yenuki. Pare ma sapirur. Taseng na laingam na kulasigi ningthaw natraga na kulak pa oijerabasu isam samba amagum maming tagiko. Ningthaw oibagi wani isa sursang hontukle hairaga lairingai mahaki wakalda kariguma makhakhangning sengami.
Tamani ki puren khulda ai ima hoi lairangmani ima gi manakta chatlaga pabu unarubana phagadriba sala mahakna mapa Tolen se purel khulda lai ti aina khangdrabasu mak lairangmani haibadi wakhalla sida thasidi madumakni mak nungnang libasi ai chatluragi aduga kari karam torpagi haibado ima pabaga punna unaba phanglakra haibadu di yeng matabani ayengse ai khongdoi ul tamlo da bayadi laingam mahakti kari su khangjadribani khoyum fataba Yaitamba amadi lai sagolna ashomda phachana sunai nei kri haibasi aduga lai ko amaiba Tolengi khutsie moina sakhibadu su aroibe hip tan khrabani Masamu pum namak lai sagol anga una olaba ingsabadigi tindor laba tungum labaduna lengsin thibadi masado patha punthaduna nungsaya inamaya kaba khanna lairari chauraba laire laikokado asum hek mahak asiba oina lairaba kansida numitchak ngmatamashida laire laikoki masadagi ngaurunaba karigo mangala makhak pai thorakli maya kathukli badudagi aduga karo mai kai da pai khige haibabu loktak torbala domda lairamba chawngam bohoi khulu gi mai kai tamna angoba thawai mirela du pai dun chakhirami mangal oi matam di jara hoksen ki numisigi yasyang lakpa numida ngairam gi matam do oi selaklam matam sida khangudana nakalama romdana amuk ta thokhi deba mawong matawamada oirakle tabrakle kadai wai duno purum tel khulden makoi khullasi khunyaya simakteda mawong maril tadaba karigumba nungum laba hek yengbada masi su tumthukna panba makhak leiro nungdagi phawalakhibaduni makoi ngakna makhutta mainam pai hairaga mamsil laba matam masida akoibadi yenguna lainariba miyamadugi mamangda larngama mari mahaki loinabi maria leplaga lairi Karino haiba khangde manak sang silaga yenga da suki nipan ha mana hai talarngam masibu karino khullasi khang hairaba ahal oiba ipu singa du su kadai set khrabanu su khangna halakhi maside ai khoina khanglaroi kamai tau sige talarngam larngam na munna mamit adu kup thani yenglaba matungda mangna singnaba wahi do hairakla mayam tabiyu kholgi khunjan nipani pi pumnama mang the Pogalak Libashe, a Fabagi Kudam Nadragana Fatabagi Kudam Oiramani Haiba, I coin a Kangmangam Banatri. Adubu, Masi Pana Pogalak Libashina Tapadi, Karigumba, Nungum Lavaposhagamani, they coin a Kang. Sang Silaga Yen Badusu, I coin a Nadan Lay Bashi. I coin a house Karita Sige Haibado, Punda Canarasi. Nipam the Prapang Silaga, I told Sigitalana. Kabaga nang hodi makuda pai ri mayam maduna tap launa thangzilaga thenglori madudagi nungumla karigumno khangdaba masi tinthokna palriba purum thelkhulgi mayai digi phagalaklibato mai grong ayuna sagli mayamadu khangpre khangna hantokni mainam pai riga thenglubani palsu maningda phaniam sangna hantokni largamna karigino nakoi khara chatho naksilugano masi karino ai khoina khangmanga manati Rang haidana, maido hauraga chakli. Karino haibadi, munna yenglaba suuba ngamdugum tau, amuba amada maina sakbugum tau. Miku khara sim nang saklam laga, amuk futlaw na mutle hairaga, maiku wawa kai. Madudige langa maina madu thangse laga, mahakna adum sangdrabadi atay sinadi oira roi haidana tapna samay. Naksilaga yenglaba matamda, oiram liga posak asi, masada ngakhibani. Masibu nahanwai ai khoi khu tamya thil khula latamba amai ba tolena purakna thamkhiba housing na kada idano khangkidraba shana khongel natabrani makutna tap thingubada muri ba posak ado shana machugum nelang thoraklam ahan ba leiru nungdagi phawgalakpadusu musin maina sakte kraba kan tangoi naptana leiraba kan makhuna thillubada lang thoraklam Kangli, Masi Sana Kangel Soidan Oiragani Haibadu. Madutigi, Makoi Singadu the Larnam Nahai. Masi, I coin the Karino Haiba Kangrabasu, Shana Masu Fudu E Sana Oirangani Haiba Simadi Aina Kangli. Adubu, Mafamasi Ekoibeda, I koi Amat Changma Yadra Maginamak Sambol Sex in the Kajelaga Tamlas.
Kari karam tauribano haibasidi amaiba tolengi mafamda ai khoina wakatlurakan khangadabani ai khoina yengmada khanglarai khudaksida nipa ka yana changsilaga loinamak sangmal khajinkhre adubu tasengna tongan sana khangelama oiribra haibadudi makhoinadi khangribani asengna makidi sana khangel oiribani nakalama romna kamdawi midangi mamsilaklaba matam asida Sothia madi sapaba masho humaduga loinaduna atopa mioiza kanglup sing lairiba hingoriba sing aduga laiminari tasengna hairabadi yamna khudung saningai oidaba phiba mamadeni lairiba maisau pukok oiribaduna maisau ania madi sapaba sothe makhoyani bu yengna hairaklam ngasigi Anirak suna lanjanggadabad sidadi nasana sana seksingadabani Maisawani maksu ngasidi na khoigi mateng pangba yaroidori fatkidraba tamthiraba lai sagol angauba amadi lai sagol amuba oiri Yaitamba asuki matik mathauna mapangal hengalagani Yairam lengi lai parigi aroiba mak oikhiba tarabasu nahaki moreng thangsang adugi mayada aduna sexual phirep laugadabani kariguma ngamloidabagi mami urabadi hutlai thorakle hairaga nakhoi mafam asida lakpa kaugun Yaitamagi thamai lerik ado aikhoina thamai sana paibani na nakhoi gi matungdi kari nungda lai sagol animak sini inaba ngamloi saphaba amadi sothe makhoi animakto nolokli maisau pukok aduda aduga mamai mai thung animakto yengnare hairaga hausik makhoi laklari ngarang lanbong oikhiba mafamasigi mai kai tamna sapaba hanadigi hena hausik ma mitchingna singba helakli matam koina mahak aurai rudabana sari sarasu ipangpang silabani adubu ngarang amuk samayong yakrabanina hausikti hanadigi hena mapangal kanba amadi mamitchingba suhelami Taubadabu sothiri asau paraina kri karigidamak mahanga asau paraina riba ngarang mahakpu lairo nungda namtha hatkadabagi hotnakiba chawraba hingsabagi langol lowba ngamba lai sagol angauba sibu ngaside tap taw khai maril tianglagi haiduna khankraboiri numidangi mapung phana mamsin khraba pung nipalga ta silaklaba matamni maikaya maromdana hausik amuk kamdawriba puren kolda Puren khulaka mani mak numidangi matam masida nahanwai ahal singa matoina makhoigi sumang matola dom maite phamaduda family masasi inung nungai tabani man maki mateng pangsiningai mangonda takningai ahal singa dasu hauksikti ngamna lai khidrabanina ma wakhal yamna nungai ramde ngasi khangning singak pagum tawa mani mayado mathanda tekli hairaga wakhal laduda moni khalakliba Hai sani pa karam tawani mahakpo hausik oirakliba phiba masiga saurel yaido matang phangnamlabadi ko ai isagi masada narariba se pumna maksu kokpa ngamlangbadabani aduba hausik saurel yaido di aina phangbasu ngamlaroi ahal amal singhe lakna phaminaringi matamdadi makhoina paukta kaya pidana aigi sumit mai singba ibudi irau sing tanchenba oina thoklamban adubu hausiki pumnamak tungoina khredo oh nungsida khulgi mama khura ipu singadu lairingi matamdadi kaya da makalamna aina laikhiba 6 matam masida thawai lakpaduna prang launa song silaglaga manigi mahaki mareng baladu khonsilai khangangi yauna mahaksu khangalibani loni imungdigi thorakli hairaga thawai lakpase handakti mak yumdigi mapal kaya su thoklamdi maramdi mapa tolena hairamba sinarambaduna manina su yengsenbiba sina maram oiraga mani ikhang khangna yeng thorakpada makhut machani yalaga lairambaduda thawai lakpani haibedo khangli Thoklavuni sida angang thawai lakpa ngasidi karinoda angang sibu aingonda kariga hainingei numidangni koiba chalusi kakainaga hairakadoribro maksilamba nungairamdaba maithong pungmang mangki wakhal nungaiba amagi mawong lawram nokmi na hairaklibani angang sida thawai lakpana tamania aikhoya sumaina sum leigadro aidi haanagi singnungda leiba sawarba sana kunung singdumda sabado maduda chatningi
ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯡꯍꯟꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯌꯥꯝ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ पाब हलकलगनी को अखोई पाब हलकलगने अखोई मफम असिदगी अतो मफमदा कोइब पुबीगदौरिबनिनि इनाउबो ए असेंगमकीरो हाइरिसे अदुबु अइना ngasai tahubadadi पाबदो थीबा फंगदे ककाइदनगा हाइनबा ताहौई ममानी ngasai wari साखिबदुदा हाइफे तानाबनी अहानो मतमदा wari साखिबदुदी थवाई लाकपा इंथि नुंगाइना ताहौद्रि मनीना इमानीना फागी तौबो ओइरमनीदा मधुगिदमक नंगना अदु हतना खल्लिदुबो लाउ लाउ मैदुम टेक्सी सिलिनो ngasidi kari ensang thongi ningsinglibra is kaidobagi ningsingloidoriba tada susari badudi piru kangsu tauribadudi ha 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 ningdi ningsingidana hojik sa ki ben sangsi hangbada kaugalidana aduginida sumna hairingai thawai misak mathia manongodolatia thakpigi paitharakle hairaga makhoigi singdum siridak hauribagi matol tamna takhibado thawai lakpan uhawraboiri makutombi thillaga yengo tamani yengo tu hairina yengali mani sumaya ka ngayengli thawan misak mathia se ngasiri machu mamal kayana pullarabagum tawri nan makhaiga manadi angang ma shangba higok masu anguba pul yawina maside ताखरी सिंगदोल ताखरी बम लाउना सिंगदोल ताखी करिगुंबा खजिकनबा शामिल मखक सिंगदोल अदुदगी येलकपर मसिल नाउगी मसादा फाउ याइबनी युमकाई अमदी मकोई पुरेल खुलदा लाइरी मफम पुमनमक याइकी मनी लोइना चटकी मनी फुक हवटली करिबु ओइरिबनो येंगनिंगमना महक मसा सिलांगोय चनखरी इनोइबुंगो थवाई लाकपा नंग इमुंगदा चंगनगा लेरम इमादने हाइरम अदुगा नतै मदसु आई स्वाइ फौबदंग हक्सांग सजेल ओइना हंसिक लांग थोखिबनी हाइदना हायुको करिगिनो तामनी आइजु इनागनी आई तामनी न सत मफमदा सतकनी दना थोरकलिबनी आई सतब तारबदी आइदि हाइदोकनी थवान मिसक मथि येंगबा मनिंगी सिंग सिदा सतकी हाइदना थोरिसि मुलोइना सोइना बतारिन यारोई मसी यामना पसिंग थोकपा अंगांग लाउ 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 आई पंबीरगी हाइरा अंगांग थवाई लापदो महाकना पंबीरे हाइरगा मी पोंग मपाल थोकलकपरगी येंगना महाक चटख्रे चिंगदुम मचा सिदेदा हौरिबदुदा न्याकी मतुंगदा सिंग अदु यौरखी अदुबु यामना ngakpa थाजिनिंगाई ओइदबा मित्येंग अमखक करिगुम लंगथ्रिक लंगलब सिंगदोल अदुदा लैरिबदो सिंग खरा काहलकपदगी उरदुना येंगलगा लैरि थवाई लाकपा अमदी खुलाकमनी नकलमरोमदुना कमदौरी मखोय अनि सु यौरकले ngaranggi lanfung ओइगि मफमदुदा कना कनाबु साफबा अमदी सोथि अकोइबदुदा कोइना लैरगा येंगी ngасidi लाकपा कौबा लैरद्रे कनाबु लाई सगोल अनिमकदो साफबना असुमना सोथेदा हाइ ता सोथे करमना अइखोइना ngairabo laktrisinadi aikhoina makhoibu khongol lirugadoribra sothina nate aikhoina khongol ligadaba nate makhoina lakadabani michingna singna akoiba silai leidani yengu soidani yausilaklargadabani hera makhoina asum tauna aikhoigi miramlena sibu kayam koina otpa yagadoribana ngasi nangi ta sothe tauge ko सोथेगे मसादुदगी सना मसु कया फुदुकले हाइरगा मखुत मसादो प्रोक प्रोक थेंगा अकोइबदुदी येंगली साफबदुसु मंगाइरी मोरेंग थांगसांग पाइरी मसागी पिबम सिंगदी हानदगी हेना हौजिकना पिबम मोटी सुमली सुमना लैरिंगै मैखु अंगौब अमदी अमोब अनि पासिनरक्तुना मखोइना लैरिबा सिगी माइकै तमना वांगलोमदगी लैमाइदे फुथाबा हौरकलिबदु ओरे कदाइ वाइगनु खंदी अकोइबसिदा खरा लापलक सगोलना खोंबगी मखोलसु मखोइ अनि तारखि अनिमक्तु येंगनरे हाइरगा माइकै सलाई खंगन खोंगलकलिबा सगोल अनिदुगी लिखुन लिरकलि सुमना तौरिङैदा ngасidi याइतम्बना तानरकपगी मुहुत्ता साफबना लाक्लिबदुगी माइकै ममांग ओइरपना याइतमगी अमुबा सगोलदो मथक्ते याइतम महकपु टोंगना सत्खै नाकल खजिकनी फाइनरिबा अमना नोंपोक माइकै ओइख्रे अमना अवांग माइकैनी ओइररिबा लाई सगोल अंगौबदो सुमनगी लाई सगोल अंगौबगी लंगोल लौरी हाइरगा सजिक हनौसाना लैरम्बदगी लाक्लरिबा सोथेबु उबदा ममै थांगतना सेनख्रे ताना हलकलिबनी ताइबंग तंबा ओइबा अनि असिबु
Sababa makyaga sikri ngasiri mahang oya Yaitamba tanabasida. Sumpaniyam sangna tanaraba matungda maaka panglap lamna na silariba koyung fataba Yaitambado siyang mang hirami maiku anguba kaya kurakliba dugi maikayda. Masyado afing afay oina ako iba to diyenay. Amok mahak na lakriba lambi tunga somda kara lablak na sagong na kong laga tiyan silak pa mahaki maikaitam na makuwala do taraklami. Madudagi sapaba makutkusiyam kri. Maghantak ti maikay amakak di yengdre ato ang maikay singa di da sulam sila kadra kayo na yengli. Tanga da suyam na kulay ito na parat kayo na ako iba sida kayo ba yabag imawong dani mahan kutpam siyam na payra di ba to. Hanadagi hauna sapaba leung tenjay timenta masigi sari sanada toy ni hena hairaba nipa machama hoina horakiban. Madumak na maki mafamda tangi tangay haibasi taray ba amadi oiri adu luna haksin badi oiramdi. Haibaga tawbaga. Mahak na nakalamarom na olingay mahakitong adomda lai sagol amubado gimatak Yaitamba tang sangdo pairaga luen kaptaragi haibagi matagom sababagi may kaitam na silakpani sababasu kulay tuna satlaw na masyado paktari hairaga maki mureng tang sangador amoki zrak kuhayda Yaitamba do sagol mga tuat talaga lay may pring kaubani kangabrado ha ay ni Yaitamba hali hayon panchong selaga sagola do gimatada tingi tawbaga siyang amok mangkri. Chacha, hujik tayo nagkakrabaday ni. Iking sutada ba, sagola siba sulayta ba. Tang na mamikup tamasi, mamiyam oiram laga ni hay na nagkalarado na. Mag, fuklaw na hawat laga, ako iba tutiin. Karalap lag na, sagola manamok kanda kong hibagi, makwala makagtaragli. Hujik tarag liba makola siri, atay sagol ginati, lay sagol ang awagi makol. Nakalamarom na lai sagol ang awudo na Lanfamda kanaga. So tiga. Kudak ta chawra ba kairel kay jaw mo gisaktam krabani aduga so tege may kaitam na song silaglaga so tebo lay may da nam silaga maya chawra bas aduna so tege mareng bala sida siklaga padra ayun hayat. Aduga karigi damakta sababagi manakong na sagol gi makol oina tahaliba masi lai sagol gi oiba tongan mamitrang amani. Wakal tayo halaga makoy na kudum sa ningay masak. Sum may kaya dum una yeng ningay tunga sum ligi mahaki. Ngarang thokhiba oy thang mareng bala dugi panana muring ya mareng bala dugi panana Yaitamba gi sagol amugi kongmang aduna do long kawarak. Pana sang na masyado sit aga paithoi. Sababa kanghauti makuda pairamba mureng thang sang adusu karalak na laymay da pairaga taraga laikri ngayak tang ni masyado tarang sali sayna ko laduna makut ye thang baduna oy thang bagi mareng bala du lam laga paisan makyasik na kanna anaba sayna du khangi thang da mamikupta makuda thang yaudri haibadu khanglakpadagi ako ibadu di yengbadu uri mureng thang sang paina tararibadu mureng thang sang adudagi panglap lamnadana koyung fataba Yaitamba tongba lai sagol amuwadusu layri. Kaya da singlem na tangadun hayap tadarap daw na pairaga makok yauduna amuwa sagol adugi matakta tongnu na layri ba Yaitamba. Madu ubada mihogi kongsela sum yang kala isapaba karitaw kadagi haibado makwakala matoksilak tabagum tawri. Aybo, asinaroy boy ragadra. Muring thang sang sina aigi sama panggal pibiribani masi yaudrabadi aidi karisu natraba miyo yamaga pangkakni. Aybo, parisiraba susi sang laba susun Yaitamba sina muring thang sang si kudum sandringay ayno oina song sili hairaga masiwa thuna maklakaw daba yadabani. Asi khallaga makpalaw na may kayadom tam na song silakban. Ek song silak pag mapasana na maki maray bang mapasana Yaitamba gi amubo sagol adugi kongmang na do law na kawarak pani hantak mukti maray bag to karkutak idom tok pani sababa ngap tang ni tarang sat mamay do hekta long tok laga taraga layban sababa wakal takit shum na lay ngay Yaitamba mura ba sagol adugi matak tigi song tarak le hayraga taribat hang adubo makut adun kunkatre makul aduna hek pai bada masara jing lauba sajing hobugum karigum mapuk laduna masado thak thamni aduga khangaudana masadagi amu mai khu kaya su karak pani tamasida khangaudana
ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯏ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯨꯠꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯃꯊꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨꯅ ꯗꯨꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯅ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯂꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯀꯌా ꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯨ ꯇꯣꯡꯗꯦ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡ ꯂꯦꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯤꯍꯨꯒꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯆꯃꯥꯡ ꯁꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯨꯡꯉ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯟꯈꯤꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯜꯂꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯝꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯕꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯉꯛ ꯃꯄꯥ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯨꯛꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯥꯐꯕꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯟꯕꯅꯤ ꯌꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯨꯔꯕ ꯃꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯏꯌꯧ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯎꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯦꯡꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯕꯥꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯐꯕꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯇꯥꯒꯤ ꯇꯥꯔꯣꯟ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯋꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯋꯔꯪ ꯋꯔꯪ ꯂꯥꯎꯔꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯣꯊꯦ ꯀꯗꯥꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯤꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯊꯨ ꯑꯀꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯠꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯀꯩ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯠꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕꯤꯁꯤꯅ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯣꯊꯦꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯃꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯦꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯅ ꯅꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯂꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯅꯅ
Baisin Chong Shilak Liba, Shapabagi, Mashada do, Launa Karam, the Kautur Libano Kangi, Kautur Pai. Saba Paniam sang the Laymai, the shit like a Upra Blagatu Seli, Yamanga do Fauba, Laymai Yaibada, Maya Ega Purguru Toli. Matamasida Soti, Ningsasur Pihuana, Masasi, Araika Shokaba Haiba Oiraban. Tangamikop the Kairel Kajausina, so taking Mangaksama Baduda, Maya Choro do not up long the lack. Aduba, Layma, she the machine kanga, don't mind hide it. So taking Masadagi, Sana Mahi Arangba, Masukaya, Prang hide and eking by Hokum by two. Tangamikop the Maku the Prang hide, Hidaga Hovelakli, Moring Tangsang Manakatari, Budukuli Hidaga, Masinarang Oina, Mamito, Mapumpan, Ubangam Draba, Mamanga Lady Bakail Kajau Sibu, Lamban Ragi Hidabagi Matagum, Konglay to a Chenchilapani. Adubo Kangobi, Karam Dauriva, Maki Masasi, Makong Kunglay Kangpa Pajint. Arapadagi, my show Makak Pairaga Malang Pal to the Lakle Hidaga, assume the Makoina Kauturo Hikaning sing like me. Aina Hai Kibadai, Nakoyani. Matam Kanglona say, Nakoi Kodong Tinga Kangon Yaure, Sori Bungpam Yengo, and Zelak Labadi Tawa Hingabagidamakta, Selakatabani Haimanatra. Yam the tuna of Famado Tadukle Hidaga, Selaklo Sapava, Selaklo, Konguro Idamak Kalugano. Hek Haibaga Sapava, Ma, so theatre than Yakmun, Mamita Sumapira, Chili, Tauriba Oiriba Duda, Maka Sukana, Sutungabanata, Sigidamak, Minung Sipuk Ribbon, Adabut Tangam Mikupta, Mark Sang Senbasuya, Drabanina, Samai Fat Long Lady Hidaga, Tang Kupam Sena Pairaga, my son Laura Liba Amadi, Nasai Macoin Lak, Riba Mafamadugi Maikaitam, Yam the young Chentira. So the Hagot Laganato Sungam the Gumto, Iking Naimuta Bugumna, Sanam, Matsuma Hikayadun, Pungsin Senda, Laima do the Hanjan and Tom Jelly, Masasi, Punkti, Pungsi, Shirasuno Haibagimatago, Kaya Kajaushin. Adabusoti, Masado, Puntum Tum, Namapangal, Loy Rabado, Tapna, Mapangal, Hansila Punto. Makiakan na sikli Hidaga, Laymai the Hanjel and Tom Jelibado, Hantak Mukana Tom Jelapatati, Makul Animakun Laymai the Tapak, Adoga Ariva Mapangal Fudulaga, Kana Amukdang Lauki. Tanga Mikupta, Mashada, Anamatsugum Ito Riba Singado, Zara Asopa Singo, Hanjela Punta. Adoga Kamudana, Maki Tonganba Sawunga Malangli, Maye Kayana Masagi Akoivada, Yepudusu, Hen in a Mangal Night Workla. Madudagi Tangamikupta, Makael Kajaugi Maya Dudagi, Makut Aduna Paktok like a Nantok Hairega, Kairel Kajau Sigi, Kadangado Pairega, Mata the Maku, who would look in the chin. Aduga like Maida, Kamana Kairel Kajau Pabugum the gate on the number. Sauraba, Lai Sagol Angowin a Langola Kairel Kajau Machi, Lingamde, Sotin a number, Laymai could pari Maku number, Umbi Marang, Chow Mafumadu Dari, Sotia Makiachikli Hairega. Nangi no mit ngasidi aroiba oira rabani nangi aroiba oira rabani ya hairaga makut ye thangdu kutum arai khai tasile hairaga shaurba kairel kai jaudugi makadanga pad da sapu kana chinchilapa maki makutuna shaurba kairel kai jaudugi imai thong de yaudugi mikupta khangawna sothi sibu akan ma sapun bo launa kauthurakuna sothi paniam sang tharo maro olaga taki Hook long Hogotlaga, Mamma no Kalagi Yengo Tam the Uri. Musin Muraba, Fatrava Yaitamba, Lai Sagol, Angobina Olaba, Kairel Kajau to Gimanaka later. Soti, Mashadu, Tarangama Chatli Handaki, Mapangal, Yakin Burr, Pagalamado, Kangan Handagituna, Wakalta, and a Laimai, Uprang Tasink. Maki Mityang Mami Sam Cree, Mamang the Layamba, Lai Sagol, Animak, Yaitamba Suyauna, Mafamasigi Samai Layraga, Nonko Maikaitam, Kana Hona Kong like Chatkiram. Mihak Layraga, my soul was so table Lakla. Nasi Anirak Suba, Lanfam Oina, so Tiamadi Sababa, my Tiba the singer later, Matwai Mutaki the Batarabas. I think Sabuki Matam Haibado, how sick to Oishelakla. Langam Nasisu, Nihaktum Taravada, Mapatolene Yam Nowarava, Mahomata Fang. Sak Yam Lami Haidana, Makuta Kariguma Patra Mapairaga, Sak Hapiu Haidana Makoi, Yurima Kada Leplaga, Masamaru Ifa Faraga Lerambado, Mamitu the Ubadagi, Mapal the Housik Torla. Tabal the Fingo Fauna Faraga Lera.
Sumangdugi akoibada mangdu ukhibadugu mapabu leiramgadra haibagi singna mikyeng yeng thangnaba mikopta ningsa sor sang hondokle hairaga aigi pa Tolen yamna waraba phibam amada inu ngamli haying inung taina da ngan kisano ai ipagi likhul soiduna liba chatkani Ipana waba taraga masaina sida karamna nungaina laiba ngamgadabana hayeng paudi nasabu ngai biramuko paba hayuna masilda soling thorakle pau thamaisu ining thau khangkau gorakpuga khangpre khangilai mamai don thorakpada pau thamai thongsil palu de lepak leira mahakna manayamagumna Ningthau laingam asibu kupsena dumak senaribani ahing nung soibada siekmok lauba haiba yadi laingam gi achana manaya ma haibada oikrabani matama sida sumang matolgi inkol machi amada kullariba shauraba kairel kai chaudun yengli laingam ngi mai kai tam wadi ngangdi maki kunpham thokko machi lengna makhoina tharakpa acha thakara charaga lairak ibasi phanadi makui mama pok thamai Hai sa solangon saunai haidana hangsik langba sum tholak pau thamaina ebong olaingam matam se ahing isik hullaraba matam haibado oirakle pot habina batawbiro mama ngasidi namakna karigumba wafuma makhak hangsari mama na asenga pakumado pibiyoko Ining thauna hangwining bado hangbiu nanai aina asengba khangba tarabadi pakomadu makpisaki mama pok thamai tasengna mama na ai ipa Tolen kadai da leiramani haiba hoksik khangbi dabra mamangi matamda mama gi senglaba tanjada ipa buda kaura u min akupada yaurake aiduna haibi khibado aina piklingi matamda ningsingjarido namak aidi Pau thamai nokli hairaga aining thawibang olaingam madudi aduk hakna kuiraba wa matamadudagi napa Tolen bo aina phana khudong thiba tarabasu silda panna kaukhiba laiteda hausikti haina khiba wa do mayak samlaragan kuire sehi singum yam selak ledana tawbadabu khudong thiba kaya nanglabasu nangi mama aidi nipa thokna Isana ngamli kai panggal puthokna samayong yarakpa ngaptani ngasiba adumaku fana oire hairobu nahakna karigino hantak napa Tolen bu aduk hangna uningmugumna matoina sonbadi ayuk nungthil ahing haibadu manairaktre laingamna mama pok thamai aigi babado hausik karamba phibamda leiramani haiba macha oiba aina yamna sinai ngaiba Phibam mamadadi leirangmani haiba thachati mangdasu taibangdasu matoina babagi saktam madu uraklibase phanadi makui mamana karigumba lambi yama yengle hairaga aibu ipa Tolengi manakta amuktang lamjing birabadi kayagi matik namakna nungai sagadaba pau thamaina nahakna haibasi ining thau Yamnadi phaba wafamni haibadi manghada nungairaktrabadi achangbu oiragana unathokpa wari watai pukmen pawminaba laikidaba thoklagana sak sadum ahum amadi maital asibaga loirana sumang matolda natragana thongal wangmada kathokpa masi matoina tawnaba thabak adubu ining thau hamaiba Tolendi ngasi su taibang palasida lairiba oibanina nahakina yama mani hoigi Kulen puren kulda leirangmani haibasidi mayamnasu khangnaba ainasu singnaba wafam masida amuktang khongleng biruraga yengbirabadi sungsoi soidana napa Tolengi thengnagani haidana khanjaiduna nai aidi yamna phare mama pau thamai namak aisu hayeng inung taina ngalaba kanda singnaba pumnamak thadok ipa Tolena leiramgadaba ai yama mani puren kulmai kai tamkhragida sum hairaga Laingama madi pau thamai imunga sumda changkhirami thabal nadi fingau fauna atia pumnama ngan thoina leihori ahingi matamasida